Trist on. Met paouez da c'hoarzhin. Tra rit. Petra eo se, Lorin? Ne seblantez ket trist, ret eo leñvañ. Ema, na c'hoazh n'eo ket kredapl. Ober 'ran anezhañ, mont a ran d'ar privezioù. Kristen eo Kevin. Mat ur penn eo. C'hoant eus ma vo pep tra peurvat. Oh, merc'hed, c'hoant 'peus da zont d'ar gêr digwener evit debriñ raketez? Neuze e vo ket du-mañ. Ya, evel-just, me 'blij din kalz ar raketez. Degas 'rin ur saladez frouezh. Me 'blijfe din met n'ouzon ket hag ez oa din ma zud. Krogiñ a ran ar story Insta. Ya, cool. Ni zo filmañ 'ba ar c'hoad ar film graet ganeomp anvet Prof ebet evit Nedeleg. Met Kevin, ar filmaozour, zo un tammig nervus. Lârit demat d'ar c'hamera! Demat! Ba, oh Kevin, perak out desket mod-se? Handal a ran an holl ac'hanoc'h! Pegen fentus, Kevin! Echu en deus, get ar c'hont da labourat. Setu me zo gwelloc'h. Piv eo? Alexia, ret, ne chomez ket a-sav! Nann, Laurine! Ur psikopat zo deus war ar bladenn film-mañ. N'ouzon ket piv eo met lazhet en deus Kevin hag Emma ha Laurine ivez. Unan 'maon. Aon 'm eus.